na President ineyo ndithokoze makamaka chifukwa cha misewu imene makhala mukuza madera osiyana-siyana. Komatu kunoko tili ndi nsewu apopo paja mumafuna kuyimba paja ndi nsewu umafika ku headquarters Ntcheu headquarters. Komatu udangokozedwa kadi 12 kilometers kuchoka apo pa headquarters pali Ntcheu kukafika ku Kings pali 6 kilometers. A President tuja kuti no panopo ntchito iyi mukupitirira. Tinene kuti choyamba kunoko tikosereni nsewu takhala tikuvutika nthawi yayitali. Inu ndi President omva madandaulo a anthu. Ndocha kuti no ndakagwada koma wena kuti akusagwade yayi. Koma no ife ndifolira kwambiri. Mutikosera nsewu umenewu zichita bwino. Ndima amenewo singalephere kuyankhula za njala. State President kunotu kuli njala. Moti tinali limodzi kuli zulukuja. Nditafika kunoko anthu mafumu makolo andandiko please chondi musalephere kuyankhula nkhani ya njala. Kuno kuli njala motino mangoso sadayambe iyayi anthu akungogona ndi njala. Ndima amene wawa a President takulandirani komanso tiyankhuleni. Ndima amene wawa ine ndani bayete wangwenya. Manja bwachifumu mwaganya sinyo chifi kuyankhula pamaso pa kholo lawo bambo wawo kwauza zoona zakuno. Bwana munandituma kuno ndabwerako ndachita msonkhano paseli apa anthu awa adatilandira bwino natiuzanso mavuto wena. Tidachita msonkhano wina pa Shavale apo adatilandiranso bwino kwa sinyo chifu omwewa. Kunoko nthawi zonse tikabwera mumamva ena kuti ayi ku Ntcheu amapanga chipongwe koma dera lino tikabwera anyamatawa azimayiwa amatipatsa ulemu. Ndi anthu akhalidwe lalikulu. Mavuto ndi omwe akunenawa achifamu mavuto ndithu. Tsono bwana kuno anthu akufuna mwana wanu muzimtuma. Ayang'ana akuti tipeze wina tizimtuma kuti azikagogoda ku ofesi kwanu. Aunena sinyozi mwina adzape putsako. Ndiye ampeza Dr. Francis Nkungula amene akuyimira kuno. Alison kansala tikuti ndani dzina? Jackson Ellison Kasinje Ward zikoma kwambiri. Ndiye winaso nkudzakwera ali game ingathe kundipana nanenso andione anthu. Ndani dzina chimwene? George Chidoti Kande Ward. Ndiye kuti makansala ndi amene wapatambala wakuda kuno ku MP. Ndiye kuti akuyimira kuno mwana wanu wa ino muzimtuma kupita kwa sinyo ganya. Aganyawa nkumamtuma kubwera kwa ino ndi Dr. Francis Nkungula. Tona chimwene maona dzuwa lapendeka komabe mawoka awiri atatu 1 minute apatseni mona President. Kwacha ine ndilibe mawu ambiri chifukwa sinyo wanga afotokoza. Ulemu wanu State President, ulemu wanu Ngwenyama, ulemu wanu mayi wa fuko lino, ulemu wanu sinyo chief ganya. Ndiye nawonse alandire ulemu. Zothokoza nzomwe zijathokoza asinyo ganya. Komene mfuna nditsindike chinthu chimodzi. Bwana ndayenda khomo ndi khomo. Ngati ndachako sima ndi gaga. Ndiye no bwana wanthu kuno atifera. Tithandizeni. Kunafunika chakudya nsanga. Haleluya. Pangolini wangobwera kungoso fundo imodzi basi nkukhala chani? Akuti zina zijane na sinyo. Koma kuno anthu atifera. Tsono amene Kumuuzayo amamva. Ndiye President Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Wena waja ni mapresident azipani. Uyu ni president wa dziko. Bwana ine nchitire umboni. Zithu zinakutumizirani zija. Ndinkanena kuti kwa ganya kwa vuta dera lake ndilino. Mbewu zidatsuka bwino ndipo zimayenda bwino zimaoneka kuti anthu awa adakatha kukolola. Chimanga kuti chizikakhwima dzuwa nkubwera nkupyereza paliponse. Moti ngati kuli njala dziko la Malawi number 1 nkuno kwa ganya. Njala yake eni.
Ndidatumizako pang'ono katiraki pawiri patatu mutandituma koma chidafikira anthu ochepa. Anthu ambiri sadalandire. Chifukwa chake nanenso ngati minister nandichirako umboni. Fa abale awa amatikonda kuno, amatipatsa support koma sangakavote ali njala. Chifukwa chake ndikupempha bwana pamaso pano kuti voti ya kuno mkafufuza awawa mkafufuza amakonda Chakwera. Koma kukonda Chakwera afunanso Chakwera awatani kodi awathandize. Abale wanga ndanena kuti ndzambweretsa Chakwera sanabwere lero. Mtabwera pano mtandipempha aganya kuti Chakwera abwere sanabwere. Ndezi chatidagwirizana kuti Chakwera akabwera akatithandiza amati nzako akatukonzu nawenso omati chani kodi konzu. Chipande cha thelere chimakoma mkutani kodi uyenderana. Ine ndi chikhulupiriro anditumanso bwanawa kuno ndipo tidzaonetsetsa kuti kalembedwe kamayina kachite bwino. Vuto lina bwana mkatumiza thandizo akungolandira ndi omwewo nyumba zomwezo. Malembedwe amayina sawa mayindanso bwino. Koma ulendo uti uonetsetsa ndi aganya ndi ankungula kuti chakudya chikabwera chimene munditumizire ine fandu kudziwa ine ngati nduna ya local government kuno mundituma kuti ndidzapereke chimanga. Abale wanga after 16 September zonse zikukambidwazi njala ida kalipo kumene tifikire August, October, February nkofunika munthu amene ali mchikondi ngati Chakwera atigwire dzanja. Inuyo nkuuzeni pachipanda inu achakwera wasibweza ali president mudavotera nkwayika pachani kodi pampano. Ngati dziko lasiya kumaona achaubino akuphedwa acha wonse amaphedwa achaubinocha mboma la DPP mutango avotera Chakwera nthawi yomweyo Chakwera anena kuti ineyo sindifunanso wina wachaubino kuti aphedwe. President kuti zikomo. China bwana ndifuna nene pano poyera msewu umodzi umachedwa kuti M5 mudawuyamba kuja kunkhota maboma wonse apitawo. DPP alamula zaka 14 Bingu zaka 8 Peter zaka 6 pamodzi 14 palibe adaganiza kozoyamba msewu. Nde inu mwangoti ndiyambepo mwayambira kuja wafika paka patenga mwalamula kuti ukuso yambire kubirira komanso yambire kuti anthu akuno athandizidwe. Zimenezo sitinazionepo tikuziona mulamuliro wanu. Pali zambiri zimene mukuchitira. Ndikuuzeni china bwana anthu akuno nthawi kamuzu samavutika fa njanji imathandiza kuno kuti anthu mabizinesi achita bwino komanso azigula katundu pa mtengo otsika. Ngati ayionako sitima ayiona mulamuliro wanu ali mchikhulupiriro kuti katundu amba utsika mtengo fa sitima izibweretsa kuno. Koma kuti zonsezi zitheka abale wanga pa 16 September 6 koloko mamawa tigwirizane mwaunyinji musamvere bodza lina lililonse. Pangolinuyo sakulusa masankho. Kanyamukeni mamawa mukamvotere Chakwera mwana wanu wakonkuno wa chigawo chapakati. President ndisati kuyankhula kwakoma ndikupempheni kuti mwapatse moni abale wanu kuno kwa Senior Chief Ganya pasi pa inkosi ya magosi ngwenyama 4-5 zikomo kwambiri. Kwacha bayete ngwenyama inkosi yamakosi gomani wachisanu komanso kuno inkosi Ganya ndi mafumu onse amene mwasonkhana pano mwadikira nthawi yayitali dzuwa lalowa koma ndithokoze kumwamba kuti tikadaona nako ndithu maso ni maso ndathokoza chifukwa chobwera pano inu akuluakulu wa Malawi Congress achimwendo ndi anzanu nduna zinzanu muli pano komanso ku region maiwende na lumo ndi anzanu ndi district yonse ino ndikuthokozeni chifukwa mwayembekeza nthawi yonseyi. Ichi nchimene chikufunika tikhale nacho chonse chiyembekezo. Tikhale ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro chifukwa zimene anena agogo pano nzinthu zofunika kwa basi. Ngati ntchito yayambika yapa kuti tikuzirize chipatala sitisira pa njira yaye.
ngati ntchito yayambika kukonza mabiriji ndi zina msewu kuyambira kuno monga uchitikira kunkhotakota silisira pa njira yaye. Ngati ntchito yayambika yakuti tikonzenso njanje imene inasiya kugwira ntchito zaka za nkhaninkhani pano yayamba kale kubweretsa mafuta ku Lilongwe mpaka na ipitirira mpaka na kumchinji mpaka na kuchipata ku Zambia kuti zinthu ziziyenda mochipa mtengo silisiraso pa njira zimenezo yaye. Ngati ntchito zayambika zakuti tipereke magetsi midzi yonse, madzi aukhondo midzi yonse, zimenezo silisiraso pa njira yaye. Inu khulupirirani kuti ngati pano pakasinje idali tauni itu yayikulukulu kwanguti pakatipa zinavuta koma yamba kudzukanso. Ndiye kuti achinyamata azimayi amene akuchita mabizinesi pano tiwapatsenso mpamba woyenerera kuti zinthu zawo ziwayendere. Zimenezo silisiraso pa njira yayi. Nifi yathandiza kale anthu oposa 250,000 koma pa nthawi iyi chifukwa cha mavuto apaderadera zovuta za nyengo kuti kuno zolima zidapserera m'munda osakololapo pang'ono pomwe. Nifi tinayiwuza kuti tamangitse thandizo kuti ulimi wamthirira utheke ndipo tiwalimbikitsanso kuti zimenezo zisakhale zochepa koma abweretsenso zina chifukwa kuno sitifuna wina aliyenseyo afe ndi njala yaye. Panopa tangoyitanitsanso chimanga tagula china chimanga 200,000 metric tons ndipo chiyambire kuno ubwera posachedwa pomwepa chifukwa sitifuna kuti anthu afike podandaula. Amfumu amafuna azigwada yapa. Ndiye kuti anthu kuno kaya ni mkungulayo ndi makansala kaya ndi agogo kuno aliyense akukulankhulirani ndipo aliyense akukulankhulirani ndi mtima wozindikira komanso wokhulupirira kuti ife ndi amene tikhoza kukuthandizani. Ndipo ndithokoze kwakukulu chifukwa mtima umeneyo ndi mtima umene ukweze dziko lathu. Tsono msewowu utu agogo ndayindapo kangapo ndipo msewowu uli kale pa budget yakuti tikonze tikafike ku Ntcheu tikatere tadutsa njira iyi mwamsanga. Zimene tayamba kukonza misewu ikuluikulu yolimbanso tikumanganso molimba osati kungoyerekeza. Tifuna misewu imeneyo iziyenda kuchokera kumwera kupita kumpoto kapena tinene kuti kumpoto kupita kumwera ndipo ndi misewu imene ikhalepo tile ku Ntcheu uno ndi M1 ndi uwo uja wopita kwa mpando kuja ukapita kuneno ndiye kuti ikhala misewu itatu ikuluikulu yoyenda parallel. Tikateronso tiyambeso misewu inayi tsopano yomayenda cross kuti kulikonse anthu alumikizane bwino, katundu ayende bwino, anthu ayende bwino, mabizinesi ayende bwino. Ndipo zimenezo zili mkati mu plani yathu imene tikuyamba posachedwa apa chifukwa ndili nchikhulupiriro kuti inu kuseli kwa sabata lamawa pa 16 September voti simukapatsa sowena voti ya president mukapatsa Chakwera. Mukapatsa ndani? Komanso kuno voti ya MP mupatse Dr. Mkungula. Mupatsa ndani? Ndiye pali makansala awiri, wina kuno wina uko, wonsewa apatseni chilolezo chakuti akutumikireni. Chilolezo chake chimabwera kupyolera mu voti yanu ndipo aliyense asachite unyizi. Nyani samlekera munda, mavuto ndi amene alipowa koma ni boma lino limene luchitapo kanthu kumachotsa mavutowo kuti atheretu. Ndipo ndifuna mukhulupirire izi kuti zimene mwaona kale ngati zizindikiro zikhala ngati muja timachitira. Nanenapo kwina kunonso mbwereze tapyala mtengo wa zipatso zabwino koma mtengo utakhala uthilira zaka 5 zimnandilola ndikutumikireni, takhala utengulira zaka 5 zimnandilola ndikutumikireni. Zizindikiro mwayamba kuonazi nzizindikiro zija zakuti tsopano mtengo uja uyamba kubala zipatso. N'chifukwa chake ntchito zina mwaona kale machitidwe wake. Ndiye musalole kuti wena adulenso tibwererenso kumbuyo kwa lendo. Sizikhala bwino tiye titetezane wina ndi mzake.
ife sitifuna zankhaza, nchifukwa yake kuno ndimakuyamikani kwambiri chifukwa mumakonda mtendere, mumafuna aliyense televena akabwera aloleni adutseni njira, sivuto yayi nkumalawi kuno kwa demokrasi. Koma tisachite chipongwe wina aliyenseyo, tisamenye wina aliyenseyo, tisachite nkhaza ndi wina aliyenseyo. Masankho asatilekanitse ubale wathu wakalekale. Izi zimachitika zaka zisanu zilizonse, ndipo tiye tilole kuti masankho akhale abata ni mtendere kulikonse dziko lonse la Malawi, ngakhalenso kuno ukasinje. Koma mapulani ngakuti ulimi wa mthirirawu tiulimbikitse, nyanja ili pafupi, chigwa chonse chino nchigwa chotipindulira, ndipo zimenezo nzimene tsopano tayamba kuzilondola kuti chilichonse chichitike osati pang'ono chabe koma zizichitika pakulu. Tikafuna kuthandiza mabizinesi iwa atudziwa kuti wena angofuna kampamba bizinesi yoke yapa ifikeko yapa, koma wena idafika kale apa mpofunika so tikhale nzikhwaya zochita kulenga tokha. Zikhwaya zimenezo tizipatsenso ndalama za nkhaninkhani, chifukwa yake ndifija yusanduka banki yapaderadera. Abale anga nikhoza kulankhula usiku wonse poti kwadakale, ndipo ni njala iyi mubwerere kukadayendako pang'ono mkafike ku nyumba. Koma ndithu dziwani thandizo lili panjira, chifukwa dongosolo lonse lakonzeka kale kuti kunonso muthandizike angakhale tisanavote. Achimwendo mwamva nkhaniyo? Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Mpaka Chakwera mweso ni mtsogoleri wa chipani cha MCP yemwe takuyimira chipani cha MCP pa chisankho cha pa 16 September 2025 kumaliza kulankhula kuno ku Kasinje Trading Center mboma la Ntcheu kwa inkosi Ganya kuwalimbikitsa anthu amboma la Ntcheu, anthu 152,000 plus amene adalembetsa mayina on count la vote kuamema kuti akavotera President Chakwera, akavotera phungu a chipani cha MCP mboma la Ntcheu, akavoteranso makhansala a chipani cha MCP mboma la Ntcheu. A President Chakwera akamba fundo zosiyanasiyana zolimbikitsa anthu amene wakumbutsa za chisankho chimene chikudzachi kuti akumbukire kuti maziko amene akhazikitsa President Chakwera mdziko muno zaka zisanu zapitazi Amalawi akumbukire kuti athe kupitiriza zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Anayambiratu ulendo wa President kuja kwa inkosi ya makosi Gomani kukacheza nawo kuti kuchita audit kumeneko, koma anafikanso pa Lizulu Trading Center mwetu anacheza ndi kuimbira anthu kuwatsimiziratu za chisankho cha pa 16 September kuti akavotere komanso kuvoteranso makhansala ndi aphungu a chipani cha MCP. Kenaka President Chakwera anapitiriranso mpaka ku Trading Center ku Ntcheu Dzozivai kumeneko kwa inkosi Mpando, komatu akuimbira amene kuti Innocent Mwayikamembeni, komwenso ndithu analimbikitsa anthu za chisankho chimene chikudzachi kuti adzavotere iwo komanso aphungu a chipani cha MCP. Chimodzimodzi anafikanso pa khoti la Champiti kumene kwa inkosi ya Mpiti Ntcheu Central East kwa abati mapondera mbawala kumene kuso kuwalimbikitsa anthu nkhani ya chisankho kufotokoza zitukuko zomwe boma lawo lachita mdziko muno. Ndipo kenakanso a President anapitatu pa mvimbo headquarters kwa inkosi Makwangwala kumwenso anacheza nawo ndithu anthu kumeneko kuwalimbikitsa za chisankho. Komanso tinene kuti a President tsiku lero anachitanso mwayi kaona a inkosi kwataine omwe sakupeza bwino kukaona kuwalimbikitsanso kuti Mulungu athe kuwakhudzanso mwapaderadera. Komanso kenaka President anachoka ku mvimbo headquarters anafika pano pa Kasinje Trading Center koma monsemu munakwimbira anthu omwe anapeza kuwauza nkhani ya chisankho kuti adzakavote kuyambiratu pa 6 koloko mamawa kulekeratu 4 koloko madzulo. Komanso akakumalimbikitsa anthu amenewa kunena kuti ngati achovotera chawo iye adzapitebe adzakhala omwe okaponya voti. Nkhani yake ndi ulendo wa chisankho cha pa 16 September 2025. Tithokoze tinali limodzi kuyambira mauja, tithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuyambira mauja. Tiyamike kuti muli pano pa MBC TV komanso pa MBC Radio 1 kutsatira misonkhano yoyimayima yomwe President akhawachititsa lero boma limene la Ntcheu. Abale tikuti apa tinandireni ku Blantyre muna ndine Mayeso Chikhadzula mwakoma nonse. The winning team is finally here! Bomairo! Kagunde! Iwe! Pangolini uja, timanena ameneyo. My name is Lazarus,
President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice. A bouquet with never-ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids. This is Azam TV, entertainment for everybody. ine ndi James Gumba ndiponso ndikukumbuseni kuti program imeneyi imakufikani mumgwirizano wa Malawi Broadcasting Corporation MBC ndi Malawi Judiciary ndi thandizo lochokera ku EU European Union chilungamo program 2. Leroli tikhale ndi mpata ocheza ndi osiyanasiyana amene akutsatira nkhani zosiyanasiyana ku Malawi kunoko kuyimirira mabungwe komanso kuyimirira magawo osiyanasiyana aboma pa nkhani zosiyanasiyana ndiye inoyo musadalikire kuti mumve kuti kodi maleroli takukonzerani zotani. Ndiye apa ndikuonetsereni kuti kodi tili ndi ndani mukucheza kwathu kwa lero komanso kucheza kumene kukwenikweni kwanyamula mitu iti kwenikweni. Ndiyambire kumenekoko Robert James Mkwezalamba kuyimirira Civil Society Board Member komanso chairperson wa Electoral Integrity Forum CSEF. Si George? Exactly. Momwe ndipo tili ndi my lord Justice Thompson Rigowe ndakulanda mu program yathu lero. Ndithu ndi Mr. McHalven Ngwata, Malawi Law Society Vice President.
ndicho ndakulandirani ndithu ndimosatenga nthawi ndimafuna kuti mina tiatengera omvera athu komanso amene akutsatiraso program imeneyi pa MBC panopa kuti takumana kuno kumangochi ku Nkopola kodi chimene chatitengera kunoko kwenikweni ndiyimbire pamene popo Mailord. Tathokoza kwambiri kuno kumangochi ku Nkopola kuli oweruza milandu aku Supreme Court, oweruza milandu aku High Court, komanso tili ndi alendo amene achokera ku Kenya, achokera ku Ghana, ena ku Nigeria, kuti tigawane nzeru tiphunzire mmene anzathu anachitira nthawi imene kunali zisankho kwawo, kuti milandu itakhalapo pa nkhani za zisankho iwo anachita bwanji, nanga ifeyo tingaphunzirepo chani